Kalau ngomongin rapat anggota dewan, nggak lepas dari yang namanya keributan, berdebat, saling adu pendapat, saling adu argumen, itu biasa ya. Dan itu tidak hanya terjadi di Indonesia. Viral video beredar kumpulan video parlemen di Malaysia ricuh atau saling berdebat beradu argumen. Nah, teman-teman ya, penasaran sepertinya kira-kira apa yang bikin mereka ribut? Tetap di channel ini, jangan lupa untuk like, comment, and subscribe. Dan buat teman-teman yang baru banget temuin channel ini, gue minta dibantu di klik tombol subscribe-nya, diaktifin notifikasinya, supaya nanti kalau misalnya gue upload video-video terbaru, kalian akan dapat pemberitahuannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Apa kabarnya? Mudah-mudahan kita semua selalu diberikan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Dan gak lupa gue pengen bilang terima kasih buat teman-teman semua yang udah dukung channel gue dengan cara like, comment, and subscribe. Dan buat teman-teman semua yang baru banget temuin channel ini, gue minta dibantu di klik tombol subscribe-nya, diaktifin notifikasinya, supaya nanti kalau misalnya gue upload video-video terbaru, kalian akan dapat pemberitahuannya ya, dapat notifnya gitu ya teman-teman. Nah, ini ada video yang lagi viral ya teman-teman. Ada kumpulan beberapa video di mana rapat parlemen di Malaysia itu ricuh. Jadi satu sama lain itu saling ngotot, saling beradu argumen. Nah, itu sebenarnya kagak terjadi di Malaysia aja. Di Indonesia juga banyak, di luar negeri juga banyak. Namanya juga adu argumen, pasti saling mencoba mempertahankan. Kita lihat cuplikannya dan tentu saja nanti kita bacakan komentar-komentarnya. Jangan kemana-mana nih ya. Buat kalian semua yang udah pernah ngetik komentar di situ, coba diperhatiin. Siapa tahu komentar kalian yang gue baca nih ya teman-teman ya. Tapi saya nak beritahu, bila kawan-kawan saya dah sebut tadi, bila orang datang Malaysia, dia nak tengok Malaysia. Bila saya pergi China, saya tak mau tengok benda lain, saya nak tengok China, makanan China. Bila saya pergi Bhutan, saya pergi Nepal, yang Tan Sri unjurkan bawa-bawa ni, kita pergi Nepal, kita nak tengok makanan Nepal. Pergi ke Tan Sri pergi Azerbaijan, kita nak rasa makanan Azerbaijan. Bila datang Malaysia, kita nak rasa makanan Malaysia. Lepas tu lepas tu nak makan makanan lain pun no problem. Tapi identiti Malaysia tu kena ada. Dia datang ke Malaysia, dia nak tengok ini Malaysia. Dia tak nak datang, ini ialah negara lain. Kalau kita pergi Korea, kawan-kawan tersebut tadi, pergi Korea, kita ini Korea. Kalau pergi Jepun, ini Jepun, kita tahu. Tak pula mengurangkan pelancongan kalau kita tunjukkan identiti Malaysia. Malaysia mesti. Dan kita tahu bahawa orang nak tengok bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia ni bahasa yang mudah dipelajari. Kenapa kita mesti nak tukar pula? Ini pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Pelbagai itu ialah dalam arti kata pelaksanaan. Tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi. Dan kita mesti menunjukkan identiti kita. Boleh celah, Arau. Adakah bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia? Ni, itu kita dah tahu. Arau, kamu tak boleh jawab. Arau sudah jam lah. Arau sudah jam. Bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya tak bagi pun. Baik. Jawablah Arau, jawab saja. Ya atau tidak? sajalah. Soalan senang. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat, kita kena patuh kepada undang-undang perlembagaan. Betul. Jadi pelbagai bahasa dibenarkan. Perlembagaan 152. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang. Saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita Menteri KPKT baru keluar cintakan negara ini. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa. Arau, Kampa dan juga Raup duduk. Saya duduk. Masa dah habis semua ramai. Saya nak last ke? Duduk. Perlembagaan bagi semua orang guna bahasa Melayu dan juga lain-lain bahasa. Duduk. Pengacau, dia pengacau. Duduk. Landing. Arau, habiskan tak akhir sekali. Okay. Saya ucap terima kasih kepada Tan Sri Pengerusi dan juga Menteri, dan saya menyeru supaya rakyat Malaysia, marilah kita bersatu padu dengan pendekatan bahasa, seni, mematuhi undang-undang. Okey. Ni tak ada apa ni, dah jadi bergaduh kita sekarang. Okey. Kalau cuba nak mempertahankan sesuatu identiti. Terima kasih Tan Sri. Waduh, agak peka juga tadi kuping saya dengarnya. Ini ternyata ributnya kalau di parlemen Malaysia juga seperti itu ya teman-teman ya. Ini mempermasalahkan, meributkan soal bahasa atau identitas negara. Si bapak yang satu ini pengen bahasa Malaysia itu menjadi bahasa identitas Malaysia. Tapi mungkin di situ karena banyak banget suka
kayak bahasa Tamil segala macam, terus ada yang menggunakan bahasa Cina juga. Jadi sebenarnya mau yang mana yang dipakai sebagai bahasa Malaysia gitu kan ya teman-teman. Kita lihat ada 233 komentarnya tuh. Yang membantu kemerdekaan Malaysia adalah masyarakat Indonesia, tapi Cina dan India yang di parlemen Malaysia. Tuh ya. Padahal simple ya, nggak apa-apa bahasa banyak, yang penting ada bahasa persatuan. Tuh, tuh ya. Di Indonesia ada begitu beribu-ribu bahasa dipersatukan dengan bahasa Indonesia. Oh, yes, yes, I know ya. Jadi si bapak yang pertama tadi minta cuman ada satu bahasa ya, yang lain kagak setuju. Contoh Indonesia, di Indonesia tuh banyak banget bahasa daerah, tapi untuk mempersatukan antar daerah itu menggunakan satu bahasa kesatuannya, yaitu bahasa Indonesia. Aduh, deg-degan tadi saya dengar ributnya ya. Kita lihat video yang lain lagi dah ini dah. Jelasan adalah Bekasi Rembau. Rembau sedarkah bahawa saya ke pasar Borong Selayang dan melihat harga barang. Harga barang waktu GST rendah sedikit. Bukan kasino kah yang kena batangan? Apa ini? Ini tarik balik ini. Ini berhormat tak layak duduk sini. Something. What you want? You nak gaduh dengan saya? Ini time. Tanya saja kena batangan. Ini bukan barang. Duduk lah. Tarik balik. Kau salah orang. Kau salah orang. You. Datuk Timbalan di Betul. Ya. Kena padangan kena tarik balik. Perkataan. Datuk yang di Betul. Kena padangan. Kau mabuk. Jangan marah. Kena batangan. Mabuk malam-malam. Harus mengambil Kau tindakan. mabuk. Kena batangan. Ya. Kena batangan. Ya. Kena batangan. Kena batangan. Dalam Dewan Yang Mulia ini kita telah disekolahkan oleh Yang Berhormat Kuala Kurau. Disekolahkan ini tak ada Jadi sekolah. saya Ini minta tak ada lah sekolah. Yang Berhormat Ya, Waduh, yang ini agak lebih ngeri ya teman-teman ya. Kata-katanya tuh, waduh, agak harus difilter kayaknya bapak-bapak ya. Tenang, sabar, jangan terpancing. Boleh beradu argumen, tapi jangan sampai berkata-kata kasar. Wah, ini kalau di Indonesia kayaknya belum pernah sih yang sampai ngeluarin kata-kata kayak gini. Gua nggak tahu kalau misalnya kagak terekam ya teman-temannya. Kita lihat videonya, ini ada 1401 komentarnya tuh. Mending gini pada melek daripada negeri Konoha malah malah turu katanya. Aduh, setidaknya mic tidak dimatikan. Alah tuh. Setidaknya penuh dan antusias, tidak ada yang tidur. Tuh ya. Setidaknya mereka berkoar-koar untuk rakyat. Ya, tuh. Pantas Malaysia maju pada ribut semua, nggak ada yang tidur. Ya, tuh. Kalau di Indo udah dimatiin mic-nya. Tuh, ini kata netizen ya, Kak ya. Kita lihat video yang lain lagi. Waduh, memang seru sih, panas ya. Cuman kata-katanya agak bagaimana, nanti agak gua tit gitu ya teman-teman ya. Sebenarnya justifikasi dah ada. Haiwan terbiar ni dia memberi kesan negatif, ya. Masalah kacau ganggu di kawasan, ya, dan ancaman penyakit zoonotik dipanggil atau rabies. Ancaman kecederaan kepada orang ramai. Dan juga kotoran najis di kawasan-kawasan sekitar dan juga atas jalan raya. Boleh menyebabkan kemalangan dan sebagainya. Banyak justifikasi. Bukan sembrono makna jumpa terus tembak. Peraturan syarat. Mana-mana ahli yang mengeluarkan kata yang mengelirukan Dewan adalah disifat sebagai menghina majlis, dan ahli itu boleh dirujuk kepada jawatankuasa had dan pengawasan. Tadi Besut telah buat satu kenyataan yang amat mengelirukan dan salah. Dia katakan pembunuhan anjing itu boleh dijustifikasi. Tuan Dipertua, menurut Seksyen 291A Akta Kebijakan Haiwan 2015, tak boleh bunuh anjing macam tu, mesti ikut SOP. Walaupun itu anjing liar, mesti tangkap secara berhemah. Tak boleh cederakan anjing itu. Jadi jangan cakap ini boleh dijustifikasi. Walaupun anjing itu liar, tapi itu bukan anjing liar. Saya nak bagi tahu. Itu anjing ada yang penjaganya. Mana boleh buat macam tu? Jadi sila tarik balik. Ini tak ada apa-apa yang boleh dijustifikasi. Saja mengganggu, saya kata. Bukan, ini Akta Kebijakan Haiwan. Ini Saya cakap ini law. Tadi dia cakap boleh tak boleh justifikasi. Apa-apa pun tak boleh justifikasi untuk bunuh kita dah anjing. ikut prosedur. You jangan cakap Mana boleh bunuh anjing macam tu? Besut. 372. Ni Boleh ini telah melanggar undang-undang. Tujuan dia Mana mengganggu. boleh? Besut saya jagi. Besut ahli paling Apa yang tak faham?
faham. ahli parlimen kena Awak faham pertahankan maksudnya? undang-undang negara. Apa Mana boleh buat justifikasinya? macam tu? Mana Awak boleh faham? buat? Tak boleh buat macam tu. Besut, saya bagi penjelasan. Ini memang salah. Salah di segi undang-undang. Kampar. Tak saya boleh jemput bunuh. Kamu Tak boleh pergi bunuh. ke Besut, minta lesen. Besut. Kita ada keluarkan lesen. Undang-undang kecil ada. Betul. Kamu Kalau tak ada sana. lesen boleh tangkap, tak Ambil boleh anjing bunuh. tersebut. Nah, ini soal anjing liar, bagaimana cara penanganannya di sana pun jadi masalah, ribut ya. Kenceng banget ini debatnya. Waduh, deg-degan juga. Jadi tadi dengernya agak-agak peka gitu kuping saya, Pak ya. Sabar, sabar, sabar. Ini kita lihat komentarnya ada 277 komentarnya. Tarik napas dulu ya. Ini agak jadi bagaimana? Ini baru pertama kali bikin konten, isinya pejabat-pejabat atau orang-orang pinter di parlemen, tapi gue ngeditnya agak susah karena banyak kata-kata yang harus ditit gitu ya teman-teman ya. Nah, tolong, aduh kita ya Allah ini urusannya tuh university mana ya? Ini university mana ya tuh? Ya kah? Kucing mana tuh? Kucing ada listen tuh. Terutama kucing, apa ya sebelah itu lagi satu ya, pergi sekolah baca karangan. Mana ada gagu jalan raya, malu, setuju, justice for kopi. Aduh, kencing tak bawa sakit ya. Kucing pun sama juga ya, Bang. Maksudnya gitu ya. Yes, kucing pun sekali kacau kedai makan macam mana. Oh. Oke, oke. Jadi ini lagi ngeributin undang-undang atau peraturan cara memperlakukan hewan liar anjing dan kucing. Kalau tadi tuh lagi ngebahas anjing kalau misalnya liar harusnya diapain gitu kan. Ada yang setuju, ada yang kagak setuju. Nah, netizen bertanya kalau kucing yang melakukan hal tersebut bagaimana gitu kan. Aduh, pusing Kak, jadi ngomongin kucing gitu ya Kak ya. Ya kalau misalnya kita punya naluri udah kagak usah pakai ada undang-undangnya juga ada binatang, hewan, ya udah kalau dia kagak mengganggu ya udah kalau mengganggu ya diusir. Kalaupun itu sampai membahayakan ya diambil tindakan ya teman-teman ya. Aduh deg-degan agak susah nanti ngeditnya ini pasti ya teman-teman ya. Dan sini gue pengen bilang terima kasih buat kalian semua yang udah selalu nonton video gue. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe. Dan buat teman-teman yang baru banget temuin channel ini, gue minta dibantu diklik tombol subscribe-nya supaya nanti kalau misalnya gue upload video-video terbaru kalian akan dapat pemberitahuannya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum.